Melambi' melo, melambi' melo. Good morning. Melambi' melo itu good morning. Iya, melambi' melo, good morning ya. Oke, selamat pagi, Lampio. Hai, nasi durian. Oke. Stasi Tonglo, Halo, selamat pagi. Apa, Tete? Oh. Mintu' rara buku jomai stasi ke. Papiong raka itu, apa raka itu? Wele ne pande. Papiong raka itu, apa raka ya? Papiong. Oh, na tae', tae' uin tadi. Tae'. Baik, parara apa itu? Masa i papiong susu tu? Masa den papiong ste, baik parara iya. Rilus, ada yang arahkan mobilnya pastor di sana? Ada yang arahkan mobil. Aduh, tanya, ada. Tim sukses. Halo, Ibu cantik. Silakan diatur dengan baik. Kalian sendiri yang ada dalam gereja bersama dengan kor dan pastor-pastor. Jadi mohon setiap ada sesuatu yang diucapkan, doa tobat apa semua, ucapkan dengan baik. Ya, mohon perhatian, tolong. Mohon perhatian, Krismawan. Terus yang kedua, ingat, kemarin waktu gladi saja, pada saat yang hadir untuk gladi, Tona alukna umpaupi' langngan pendaunanna sangka'na inde banua la digente' banua kamusunganna Puang Matua la disa'bu inang kamemambanna to misa' pela'bak to misa' juru salama'. Maikomi ta parapa'i tu penaanta, sangattu' dio to inanta, ta lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Puang Matua Ambe' makuasa oto'na kasalamaran kalimbobana mintu' passakke. Nalambi'mo te allo maelo, nadete'mo te kulla' mapia dadi allo mangka ditanda balo' kulla' pura ditoding rongko'. La dinanai umpasundun langngan lolokna alukna umpaupi' langngan pendaunanna sangka'na inde bangunan banua la digente' banua kabusunganmi la disa'bu inang kamenombanna to misa' pela'bak. Kasadiamo tu taummi limbongmo lan palisunna tarampakna bangunan Gereja Stasi Santo Paulus. Rampomo Ambe'ki Uskup Agung Keuskupan Agung Makassar, iamo tominaa kapua lan te nalili' disanga Keuskupan Agung Makassar. La umpasundunni langngan lolokna suma'lalan alukna kaditokkoanna inde bangunan mendadi banua kabusunganmi kadisa'buranna mendadi inang kamenombanna taummi. Rampomokomi, o Puang, lan tangnga-tangngaki. Umpamasallo'kanni tu kami taummi, umpamasallo'i te bangunan, anna sipatu selle digente' banua kabusunganmi disa'bu inang kamenombangki. Pastor sia mintu'-mintu'na taummi, tu dio memo passanan unnala katanan lan te kamemalaran misa kaditokkoanna inde bangunan la mendadi banua kabusunganmi, kadisa'buranna mendadi inang kamenombangki kami taummi, sia iate anak-anakmi la'bi 100 la untarima sakramen pa'pamatoto' tu disa'bu sakramen Ekaristi. Inopa Puang, la napameloranni sia kamenderenanni, iate kamemalaran masallo' amma ingka madatu. Manurun di langi' tongan tu sae umbaluk sanda sundunna, umpokinallo sangka' sanda upu'na. Ia dukamo eran di langi' tongan tu dipolalan langngan suruga, tu tuo sia ma'parenta sisola kamu na Penaa Masallo' totemo sia tontong sae lakona. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Ya, para pastor sekalian, nanti seperti kemarin di Rantetayo, kita atur formasi di luar dulu. panggammu, to sangpengkaorongan. Makalima'mo to sangkapengkarapan diong aluk masero pindan sangka' mabase banawa. Pada mintu' ma'bak ulunna salu engkokna wai matallo matampu'. Limbong tama te bongana gau', tasik tama te sangka'na samara bisara. Alukna Papa Dirassa. Sangka' belong-belonganna tarampak ditonoranni. Umpobannang sangka'na a'riri sanda pati'na. Lentong ganna' bilanganna. Hei! Dipakumararakki lan te allo totemo, dipalayuk lan te kulla' dirande lulangngan. Sangka' passalinanna anak rampan di lino. Passalinan mala'bi'na anak muane. Dipoparande matoto', diposangka' batu a'riri, allo totemo lan te kulla' dirande lulangngan. Tipassare gayang banua kabusunganna Puang Matua. Bendan tarapang te tarongko malia'. Stasi Santo Paulus Lebani. Stasi Santo Paulus Lebani. Silaloko kumalase. Songlo' ten to ma'to tumbang. Kumararak ten to ma'bua'. Borrong tama te tangngana tondok, pasilo-silo tama te daenan. Borrong sangpiaka langi', borrong sangsese batara. Hue, rapa' lembangko massola nasang, tillin sangminanga lambe'ko angga mairi'. La dirande pala'mo kurrean sumanga', la dipatuara'mo talutukna polean paraya langngan to tumampa rara'ta dao ma'lolok didinna, ma'tampak pelole'na, massaloko batunna, ma'eru' balusunna langi' kalua'. Riwan mala'bi'na Puang titanan tallu, Puang Matua Ambe', Puang Matua Anak, anna Puang Penaa Masallo'. Tirindu batu lalikan, tirindu batu lalikan, tirin sangbua bannang. Tapa'passarei angga mairi'. Tapa'palimbongi angga to sangpekarapan, limbong lan te bongana gau', tasik lan te samara bisara. Thank you. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Damai bagimu. Saudara-saudari yang terkasih, dengan hati gembira kita berhimpun di sini untuk memuji Allah dan bersyukur kepada-Nya atas karya penyelamatan-Nya untuk kita melalui Yesus Kristus Putra-Nya, Sang Pemanurun dan Eran di Langi' Sejati. Sejak puluhan tahun yang lalu hal ini telah diwartakan di kampung Lebali ini, sehingga perlahan-lahan berkembanglah umat Katolik di sini yang menjadi bagian dari Stasi Santo Vitus Kapa', Paroki Kristus Imam Agung Abadi Sangalla'. Dengan beberapa pertimbangan pastoral, maka pada tahun 2012 didirikanlah Stasi Santo Paulus Lebali ini dengan gedung gereja yang terbuat dari bambu, beratapkan seng dan berlantai tanah. Karena perkembangan umat Allah yang makin besar, maka pada tahun 2016 mulailah dibangun gedung gereja permanen seperti yang tampak hari ini. Gedung gereja baru inilah yang hendak didedikasi atau dikuduskan dalam perayaan ini untuk kemuliaan Allah dan keselamatan umat-Nya. Marilah kita mengikuti perayaan kudus ini dengan hikmat, sambil mendengarkan firman Allah dengan iman. Semoga kita yang telah dilahirkan kembali dari satu sumber, yakni sakramen baptis, dan yang diberi makan dari meja yang sama, berkembang menjadi kanisa rohani dan didorong oleh cinta kasih yang luhur, dihimpun menjadi satu pada altar yang sama. Saudari-saudara terkasih, mari kita memohonkan berkat Tuhan atas air ini. Sementara mendedikasikan rumah ini dengan ritus yang meriah, marilah kita mohon dengan rendah hati kepada Tuhan Allah kita, supaya Ia sudi memberkati air ciptaan-Nya ini yang akan dipercikkan atas kita sebagai tanda tobat dan kenangan akan pembaptisan, dan supaya dinding-dinding serta altar gereja baru ini dan semua sarana yang ada di dalamnya disucikan. Semoga Tuhan sendiri membantu kita dengan rahmat-Nya, agar berkat pengajaran Roh yang telah kita terima, kita tetap setia di dalam gereja-Nya. Allah, melalui Engkau setiap makhluk sampai kepada cahaya kehidupan. Demikian besar cinta-Mu kepada manusia, sehingga Engkau tidak hanya memeliharanya dengan perhatian kebapaan-Mu, tetapi juga berkenan menyucikannya dari dosa-dosa dengan embun cinta kasih-Mu, dan secara mantap membimbingnya menuju Kristus sebagai kepala. Karena dalam rencana-Mu yang penuh belas kasih, Engkau telah menetapkan agar semua orang berdosa yang telah dibenamkan dalam air suci dan mati bersama Kristus akan bangkit kembali tanpa cela dan menjadi anggota-anggota-Nya serta mewarisi anugerah abadi. Maka kuduskanlah dengan berkat-Mu air ciptaan-Mu ini, supaya ketika dipercikkan atas kami dan atas gedung gereja ini, serta atas semua perlengkapan liturgis, serta simbol, serta sarana yang ada di dalamnya, menjadi tanda pembasuhan yang menyelamatkan. Olehnya kami yang telah disucikan dalam Kristus, dijadikan kenisa Roh Kudus-Mu. Semoga Engkau memperkenankan kami mencapai Yerusalem surgawi, bersama-sama dengan semua saudari-saudara yang merayakan misteri ilahi di dalam gereja ini, dengan pengantaraan Kristus Tuhan kami. Amin. Allah yang Maha Kuasa, Engkau menyuruh Nabi Elisa mencampurkan garam ke dalam air, supaya air itu memancarkan kesehatan dan kesuburan. Dengan rendah hati kami mohon, tunjukkanlah kasih sayang-Mu dan berkatilah garam ini, supaya barang siapa dan apa saja yang diperciki dengan air yang dicampuri garam ini, diluputkan dari gangguan iblis dan diteguhkan oleh kehadiran Roh Kudus dengan pengantaraan Kristus Tuhan kami. Bapak Uskup yang kami hormati, kami umat Stasi Santo Paulus Lewani mempersembahkan gereja ini untuk kemuliaan Allah dan keselamatan manusia. Terima kasih berlimpah atas persembahan saudari-saudara sekalian. La tibungka' ba'ba manikna, la tikillang pentiroan bulawanna te banua dilindo Puang, sondong dirupa deata. La nanai ombo' sangka' passalinanna anak rampan di lino kumararak, dandan paleleanna anak muane. Dipaturung guntu' dao mai tangngana langi', dipala' to galugu dao mai masuanggana to paonganan. Dipakasalle rengnge'na ilan te allo totemo. Dipabintin tana saririnna lan te kulla' dirande lulangngan, unnindo kaperaukan. Sinalako kumalase! Sileleko, gumalase. Tolena ri manassa. Sileleko, gumalase. Semoga Allah, Bapa yang berbelas kasih, hadir di dalam rumah doa ini, dan semoga rahmat Roh Kudus menyucikan kenisa kediaman-Nya, yakni diri kita. Amin. Marilah kita berdoa memohonkan berkat Tuhan atas salib utama dalam gereja ini. Tuhan Allah Bapa kami, Putra-Mu terkasih telah wafat pada salib untuk menyelamatkan semua manusia. Kami mohon kepada-Mu, sudilah memberkati salib ini. Teguhkanlah iman kami, agar di dalam kelemahan yang nampak pada salib, kami mengakui kekuasaan dan kebijaksanaan-Mu, dan semoga dalam hidup yang kekal kami dapat mengambil bagian, dapat mengambil bagian, dan kebangkitan Putra-Mu itu, yang hidup dan berkuasa bersama Dikau dalam persatuan dengan Roh Kudus. Masa. Amin. Dari buah-buah wafat dan kebangkitan Putra-Mu itu, yang hidup dan berkuasa bersama Dikau dalam persatuan dengan Roh Kudus, Allah sepanjang segala masa. Amin. Marilah kita berdoa. Ya Bapa, Putra-Mu Tuhan kami Yesus Kristus telah bersabda, "Barang siapa terbesar di antara kamu, hendaklah ia menjadi pelayanmu." Maka kami mohon, berkatilah kursi pemimpin ini, agar mereka yang duduk di kursi ini mewartakan sabda-Mu dengan penuh semangat dan membagi-bagikan misteri-Mu dengan pantas. Semoga pemimpin bersama umat yang dipercayakan kepadanya tidak henti-hentinya memuliakan Engkau yang bertakhta di singgasana abadi, dengan pengantaraan Kristus Putra-Mu, Tuhan dan Gembala kami, kini dan sepanjang masa. Amin. Kemuliaan, Mada Bakti 197, lembaran nomor 4. Kemuliaan kepada Allah di surga.